Cegah penularan batuk dan bersin dengan menggunakan etika batuk atau bersin. Faktanya, pada saat batuk, kita mengeluarkan 3.500 partikel bakteri atau virus dari dalam mulut. Dan bersin, 4.500 sampai 1 juta partikel yang keluar dari dalam mulut kita. Hal pertama yang harus dilakukan ketika kita batuk, yaitu tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Jika tidak tersedia tisu, bisa menggunakan lengan baju bagian dalam. Jika batuk berlanjut, bisa menggunakan masker. Masker ini untuk sekali pakai saja ya. Setelah itu bisa dibuang ke tempat sampah. Jangan lupa untuk cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir setelah kita batuk atau bersin. Pada saat kita batuk atau bersin, jangan lupa menggunakan etika batuk dan etika bersin.